FC 東京のサポーターの皆さん、お久しぶりです。翔太仁です。なお、お疲れ様でした。なおとは FC 東京で11年間一緒にプレーして、僕のサッカー人生の中でも一番長くプレーした選手で、今回の引退はちょっと寂しく思いますけど、なおが今年1年覚悟を持って頑張っていたことも分かってましたし、今年出し切ったと思います。本当にお疲れ様でした。まだ僕はもうちょっと元気やるんで、サッカーやめたら見に来てください。本当にお疲れ様でした。ガンバ大阪の近藤泰之です。石川直弘さん、お疲れ様でした。直さんとは僕が18歳の時に会ったんですけど、すごく顔は怖そうだったんですけど、すごくとても優しい直さんであったなと思う、すごく覚えています。それからいつまでも優しい直さんでいてくれて本当にありがとうございます。引退後もご活躍されることを祈っています。お疲れ様でした。なお、俺だよ。18年間走り切ったな。お疲れ様でした。俺はまだまだ行くから、俺が引退するまでにはなお偉くなっててくれよな。そんで俺を雇ってくれ。そういえばこの間焼き鳥ごちそうさまでした。いつも、なおと飯行くとき財布忘れてすいません。大阪来たらおごります。大阪に待ってるよ。お疲れさーん。こんにちは、インテルの長友佑都です。奈緒さん、奈緒さんとは、2008年に僕が FC 東京に入団してから、奈緒さんと出会い、本当にたくさんのことを教えてもらいました。サッカー選手としても人間としても本当に奈緒さんのことを尊敬しています。僕が今日の試合は結構活躍できたかなと思っていても、奈緒さんがすごいシュートを決めてヒーローを奈緒さんに持っていかれるということも、ありました。 FC 東京のレジェンドですね。完全に羨ましいです。そんな奈緒さんが引退するということで、寂しい気持ちはありますが、この新たなスタート、人生のスタートということで、活躍することを、楽しみにしています。奈緒さん、ありがとう。こんにちは、毎日の武藤よしのりです。奈緒さん、長い出演生活お疲れ様でした。奈緒さんとの思い出はたくさんあるんですが、僕が初めて奈緒さんを見たのは、多分ジュニアユースの時、味の素スタジアム、まあ、その時は東京スタジアムでしたね。まあ、東京スタジアムのピッチで、躍動する奈緒さんの姿を見て、このようなプレイヤーになりたいなというふうに、思ったのが最初です。奈緒さんと、プレイできた時間っていうのはすごい短かったですけど、その時間っていうのは僕にとって本当に宝物です。引退後第二の人生が始まると思いますが、奈緒さんらしく躍動感あって、笑顔で、頑張ってください。これからもよろしくお願いします。奈緒さん、com muita tristeza que hoje o futebol japonês deixa de ter um dos atletas mais profissionais que eu já joguei, mas ao mesmo tempo eu sei que fora dos campos você vai conseguir dar a mesma alegria, fazer o mesmo sucesso que você fez dentro de campo. Eu queria agradecer muito por tudo que você fez para mim, todas as assistências, todos os conselhos, toda a parceria, os momentos de sofrimento que você teve com as lesões, você sempre mostrando bastante garra no retorno, sempre ajudando muito tanto os estrangeiros, mais jovens, sempre mostrando uma identificação enorme com o clube e com o profissionalismo. Eu quero agradecer muito pela sua amizade, agradecer muito por tudo que você fez pelo futebol e, lógico, torcer para que agora, fora do futebol, você faça o melhor possível. Nelson, dá bater coração.なおさん、danas je jedan vrlo emotivan dan za tebe i nemoj da budeš tužan, nego budi ponosan kao što smo ponosni svi mi koji te znamo i koji smo radili sa tobom.
Budi ponosan na sve ono što si uradio i za klub i za japanski fudbal, jer si bio predstavnik, pravi predstavnik, ne samo fudbalskog kluba Tokio, nego pravi predstavnik jednog Japanca i sadržao sve kvalitete koje treba jedan čovjek i jedan fudbaler da sadrži. Ja sam izuzetno ponosan što sam imao tu čast da radim sa tobom i danas ne bih htio da se sećam jedne utakmice da izdvajam nju kao nešto posebno, jer ti si bio poseban i tvoj način kako si igrao i kako si se ponašao i odnosio i u slačionici na terenu je bio poseban. Siguran sam da ćeš biti u budućnosti pravi ambasador i Tokija i japanskog fudbala kao što si bio pravi igrač. Volite i pozdravlja puno tvoj trener i prijatelj. Sve najbolje, Nao. Bravo, Nao! Na, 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 na. Ishikawa, Nao! ファジアーノ岡山監督長澤哲です。なおお疲れ様でした。私が知ってる選手の中では、一番強い選手でした。幾多の困難を乗り越えて本当にここまでお疲れ様でした。ここはピリオドではなく、ここからね本当に大きくまた羽ばたいていくことを応援しています。本当にお疲れ様でした。なお本当にご苦労様でした。なおにはいろんな思いやなおとの思い出があるんですけども、やはり J2 から一緒に戦って J1 に昇格したこと、その年に、天皇杯浦和戦熊谷でなおの左足で勝って勢いづいて天皇杯を取れたこと、いろんな思い出があります。まあ、それと何回も怪我の中でリハビリ、怪我と戦うそういう姿勢を見せてくれて、その姿勢は多くの人の心を動かしたと思うし、チームに勇気を与えてたというふうに思います。これからなおにはいろんなチャレンジをして、これから日本のサッカーのためにぜひ活躍してくれればというふうに思っております。本当にありがとうございました。感謝してます。はい、なおお疲れさんでした。でもこれからの人生の方が長いんで、なおの持ってる力を、まあ、サッカー界あるいはスポーツ界に生かしてって、その怪我をしたことも全て財産になってると思うんで、チームを社会を明るくしてもらえればと思います。よろしくお願いします。